Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda sizlere güzel bir haber var. Evet, izleyici kaynaklarına göre her zamanki gibi Kuruluş Osman çekimleri başladı. Bu da Kuruluş Osman hayranları için çok güzel bir haber. Arkadaşlar, bu videomuzda biz Verkutay'dan bahsedeceğim. Eğer öyleyse, dost kaynaklara göre Verkutay, Kuruluş Osman serisinden ayrılmaya karar verdi ve belki de İnegöl Kalesi'nin zaferi sırasında Verkutay'ın şehitliğini göreceğiz. Arkadaşlar, Verkutay Kuruluş Osman'a gitmeli mi gitmemeli mi, fikriniz nedir yorum kısmında mutlaka belirteceksiniz. Bir sonraki videonuzda görüşmek üzere.